khususan mu'allif hadal kitab Syekhina Al-Kiai Al-Haj Ali Maksum Kerapiak Jogja, wa ila ruhi Syekhina Al-Kiai Abdul Rahim Ahmad, wa Syekhina Al-Kiai Maimun Zubair, wa Syekhina Al-Kiai Abdul Malik Luqani Mannan, wa Syekhina wa Abina Al-Kiai Muhammad Jawahir Anallah yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa barakatihim fid din wad dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hatha 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda dalalata 'alal khair ibtigha wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahifah pinten? Bismillahirrahmanirrahim. Wa min huna lan saking kene-kene panggonan yu'lamu dikawerohi apa al jawabu apa jawab an Abi Hurairah saking hadise Imam Abu Hurairah. Rupane hadis sing ngendikakno anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana zawaratil kubur, yang di halaman 58 itu. Wa yujabulan dijawab apa anhu Abi Hurairah, hadisi Abi Hurairah aidon kelawan malih biannahu kelawan temen ustuhune hadise Abi Hurairah iku mahmulun iku diemperno ala ziyarati ing atase ziarah allati taqtarinu ingkang bebarengan biha kelawan ziarah apa sing bebarengan fitnatun apa fitnah au muharramun utawa perkara ingkang diharamake. Contone napa? Kanadbi kaya annadbi napa niku jerit-jerit wa nahwihi lan sepadane annadbi au bihamlihi utawa kelawan ngemperno hadise Abi Hurairah alal muqsirati ing atase pira-pira wadon kang ngakeh-ngakehno minaz ziyarati saking ziarah lima krana perkara taktadihi ingkang natrapi ing ma apa asighatu sighat rupane zawaratil kubur. Lafat zawarat minal mubalaghati saking banget-bangetaken wala'alla sababalan menawa-menawa sebabe iku ma perkara yufdi ingkang bisa nimbulake apa ya ma zalika ing mengkono-mengkono al-muqsirat minaz ziyarah nyatane minta diyi haqqi zauji nyiak-nyiakno hake bojo lanang minta diyi haqqi zauji nyiak-nyiakno hake bojo lanang wa tabarruji lan ngetok menampakkan diri wa malan ya perkara yang sya'u kang timbul anhu saking ikilah ma wa malan perkara yang sya'u kang timbul
yansya'u kang timbul apa ma ngono anhu saking iki napa nggih iksaruz ziarah atau al-muqtirat minaz ziarah minasyahi nyatane bengok-bengok wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono asyah. Mula fa idza umina mongko nalikane dirasa aman apa dzalika mengkono-mengkono tadyi'i haqqiz zawj wa ma yansha'u anhu tadyi'i haqqiz zawj wa tabarruj wa ma yansha'u anhu ya fala ba'sa mongko ora ana bahaya iku maujud fala ba'sa mongko ora ana bahaya iku maujud min ziyaratihinna saking ziarahe an-nisa. Kenapa? Mergo lihtiyajihinna krana butuhe an-nisa butuh ila tadzakkuril mauti maring eling dateng pati karijali hale kaya pira-pira wong lanang. Intaha wis rampung intaha wis rampung apa nggih madzahabul aktsarun wa dzahabal aktsarun sahifah 58 mangkulan hale dinukil bi ikhtisarin kelawan ngringkes wa tasarrufin lan nanjakno an ghauthil ibad li Mustafal Hamami wa fatawi Syekh Hasanain Muhammad Makhluf. Jadi ini masih kelanjutan kemarin ya. Kemarin itu kan pertanyaan yang kedua. Kalau pertanyaan ziarah yang dilakukan, ziarah kubur yang dilakukan oleh orang laki-laki kan sudah clear. Nah, problemnya perempuan bagaimana? Ulama mengatakan beda pendapat. Sebagian min ahlil ilmi mengatakan makruh tahrim, makruh yang mendekati keharaman. Ada juga yang mengatakan makruh tanzih. Dasarnya hadisnya Abu Hurairah bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melaknat para perempuan yang berziarah kubur, la'ana zawaratil kubur. Melaknat itu artinya ya tidak memintakan rahmat, tidak memintakan kasih sayang Allah. Nah, menanggapi hadis ini, kelompok ulama mayoritas kan al-aktsarun mengatakan jawazu ziyarati kuburin nisa. Jawazu ziyaratil kubur alan nisa. Perempuan kan dibolehkan melakukan ziarah kubur, mayoritas ulama. Yang pertama dasarnya hadisnya Aisyah radhiyallahu anha. Pertanyaan yang disampaikan oleh Sayyidah Aisyah kepada Rasulullah saat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berziarah ke kuburan dan Aisyah bertanya, bagaimana caranya saya berziarah, maka oleh Rasulullah kemudian diajari. Kemudian menjawab hadisnya Abu Hurairah yang dijadikan dasar oleh para ulama yang menentang atau melarang perempuan berziarah itu. Jawabannya begini, hadisnya Abu Hurairah itu konteksnya mahmulun ala ziarah alati taktarinu biya fitnah. Ziarah kubur yang dilakukan perempuan yang mana di situ terjadi fitnah atau setidaknya terjadi perkara yang diharamkan. Terjadi fitnah misalnya kemarin pertemuan yang lalu saya sempat menyinggung ya, fitnah itu kalau timbul dari perempuan adalah mailul qalbi, kalau dari laki-laki itu intisyarul dzakar, ya kan? Terjadi itu ziarah yang dilakukan oleh perempuan yang menyebabkan hal itu, atau ziarah yang dilakukan oleh perempuan dibarengi dengan perkara yang diharamkan. Misalnya apa? Perempuan karena tidak kuat menahan perasaannya, perempuan itu biasa baperan tuh, ya enggak? Akhirnya baper. Nadbi itu ya itu meraung-raung, ya, menjerit-jerit, meratapi sampai
dalam keadaan yang diharamkan di dalam syariat. Itu pertama. Jadi konteksnya adalah larangan bagi perempuan yang berziarah kubur yang dibarengi dengan keharaman atau menimbulkan fitnah. Keharaman contohnya an-nadbi, ratapan yang dilakukan oleh perempuan. Atau bisa juga hadisnya Abu Hurairah itu konteksnya adalah ziarah yang dilakukan perempuan yang ziarahnya itu sangat sering, al-muqtsirat minaz ziarah. Karena terlalu sering ziarah, dia melupakan kewajibannya sebagai seorang istri, menyebabkan suaminya gak keurus ya, terlantar. Makanya tadi itu, ma yufdi dzalika min tadyi'i haqqiz zaud. Nah, suaminya terlantar, suaminya gak kopen, mama keren, papa gak kopen. Akhirnya gak kopen. Lah ini kan di satu sisi dia melakukan satu kesunahan, tapi di sisi lain dia menyebabkan meninggalkan kewajiban. Ini gak boleh. Kewajiban ditinggal hanya gara-gara untuk mengejar kesunahan. Gak boleh. Kewajiban itu gak boleh ditinggal kecuali untuk melakukan kewajiban lain yang lebih mendesak. Kewajiban tidak boleh ditinggalkan untuk mengejar kesunahan. Taruhlah misalnya ziarah kubur itu bagi perempuan juga sunnah menurut pendapat mayoritas ulama. Tetapi gara-gara ini dia lalai. Dia lalai. Kewajibannya sebagai seorang istri terlantar, tidak dihiraukan. Atau konteksnya juga ziarah yang dilakukan oleh perempuan yang menimbulkan tabarruj. Tabarruj itu menampakkan diri di hadapan laki-laki bukan mahram, dan dia sekaligus bersolek. Ziarah biasanya kan nganggo seragam. Apa istilahnya? Dress code. Desainnya apa nanti? Biasanya kan ngono. Lah kalau ziarah kubur lare ono dress code. Jilbabe warnane apa, misalnya gamise warnane apa, ngono kan? Ibu-ibu iki lho. Biasanya kan seperti itu. Luwe-luwe ibu-ibu sing nom-nom biasanya harus ngono kuwi. Makanya oleh Rasulullah itu dilarang. Jadi kelompok mayoritas menanggapi hadisnya Abu Hurairah itu jawabannya begitu. Nah, kesimpulannya fa'in umina dzalika, kalau dirasa aman itu bagaimana? Tidak timbul sesuatu yang dikhawatirkan tadi yang bertentangan dengan syariat, maka fala ba'sa min ziyaratihinna, maka perempuan ziarah enggak apa-apa. Asal perempuan saat ziarah mau menjaga jangan sampai menimbulkan hal-hal yang dilarang. Nggak apa-apa. Kenapa? Karena perempuan juga butuh ingat mati. Emang yang butuh ingat mati cuma laki-laki aja kan? Enggak toh. Wong wedok kan ya butuh akhirat uripe kepenak toh. Nah, akhirnya dia butuh ingat mati. Agar supaya apa? Agar supaya ketika ingat mati ada upaya untuk memperbaiki diri. Mesti pengen apik ya wong wedok barang ora lanang tok. Ya, ini hujjah yang disampaikan oleh al-aktsarun mayoritas ulama. Pun wa fil fatawi lan iku tetep ing dalem pira-pira fatwa al-madhkurati kang wis disebut. In aqada kabundel terjadi apa al-ijma'u sepakate ulama ala anna minas sunnati ing atase temen seduhune iku tetep setengah saking sunnah. Ala anna minaz ziyarati ing atase temen sedune iku tetep setengah saking sunnah apa ziyaratal kuburi isime anna apa ziyaratal kuburi ziarah kubur apa ziyaratar rijali ziarah pira-pira wong lanang ziarah al kubura ing pira-pira kuburan ba'daan kana ing dalem sakbadane yen ta ana ba'daan kana ing dalem sakbadane yen ta ana apa ikilah ziyaratul rijal al kubur iku manhiyan dicegah anha saking ziarah fi sadril islami ing dalam permulaan Islam ila an qala tumeka maring yen to ngendikakno sapa Syekh Hasanain Muhammad Makhluf ten gene fatwane Syekh Hasanain Muhammad Makhluf ngendika ngeten waqat akhadha lan teman-teman ngalap sapa ba'du fuqaha Syafi'iyyati sebagiannya piro-piro ahli fikih ulama Syafi'iyah ngalap bidhahiril hadisi kelawan dhahire hadis yakni
ngersakake sapa Syekh Hasanain hadisa la'ana zawaratil kubur ing hadise Abu Hurairah rupane la'ana zawaratil kubur. Faqaulu mongko padha ngendikakno sapa ba'du fuqaha Syafi'iyah. Ngendikakno ngeten, inna ziaratan nisa'i temen sedune ziarahe pira-pira wong wadon. Wong wedok ziarah al kubura ing kuburan iku haramun haram wa makruhatun lan makruh karohata tanzime karohata tahrimin kelawan makruh tahrim. Tetapi wa ta'aqabahu lan nentang hu ing ikilah ba'du fuqaha Syafi'iyah sapa An-Nawawi Imam Nawawi fil Majmu'i ing dalam kitab Majmu'. Imam Nawawi mengatakan begini seraya menentang pendapat ini bi annahu kelawan temen ustune qaul rupane haram bi annahu temen ustune haram iku qaulun iku pendapat syadzun ingkang nrecel iku wis sampai tidak dianggap karena tidak ada yang mengatakan begitu. Hampir semua ulama mengatakan boleh. Kalau toh ada mengatakan haram itu hanya segelintir orang dan itu tidak diiktibar, tidak dianggap. Fil madhahibi ing dalam pira-pira madhab waladzi utawi pendapat qata'a ingkang mutus bihi kelawan alladzi waladzi utawi pendapat qata'a ingkang mutus bihi kelawan alladzi sapa al jumhuru sapa mayoritas ulama iku annaha temen setuhune ziaratul kubur ziaratun nisa al kubur iku jaizatun wenang tetapi ma'al karohati tanzihiyati sartane hukum makruh tanzih. Wa naqala lan nukil sapa An-Nawawi an sahibil bahri saking ulama kang duweni kitab Al Bahri wajahaini ing wajah loro li Syafi'iyati kedue madhab Syafi'iyah. Ahaduhuma utawi salah sijine wajahaini iku al karohatu makruh. Kama qala kaya oleh ngendikakno sapa al jumhuru akeh-akeh ulama, mayoritas ulama. Wal akharu utai pendapat kang liya iku adamul karohati ora makruh. Wa qala lan ngendika sapa An-Nawawi innahu temen seduhune adamul karohah iku al akhassu pendapat ingkang luwih khusus indi mungguh ingsun. Innahu temen wa qala lan ngendika sapa An-Nawawi innahu temen sedune adamul karohah iku al akhassu pendapat ingkang luwih khusus indi mungguh ingsun tetapi idza umina nalikane dirasa aman apa al iftitanu apa akefitnah. Lawa huwa naam ya jare niki adamul karohah qad yakunu kadang-kadang ono iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa syai'un suwiji-wiji qad yakunu kadang-kadang ono iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa syai'un suwiji-wiji min afati ziaratil kuburi saking afate ziarah kubur saking dampak negative ziarah kubur. Lawa huwa utawi afat utawi syai' wa utawi syai'un min afati ziaratil kubur. Apa itu afatnya? Dampak buruknya apa? Iku annan nasa temen sedune para menungso iku yakhrujuna padha metu sapa nas ilaiha maring ikilah kubur fi badil jihad ing dalam sebagiane pira-pira arah. Carane metu bihalatin kelawan keadaan, kelawan tingkah. Bihalatin kelawan keadaan tunafi ingkang berlawanan apa halah. Tunafi ingkang berlawanan apa halah adina ing agama. Adina ing agama niku lafat fi niku gandenge karo alifin nun tuna fi ngono ku aja disepasi. Nek ngono kan tuna fiddin. Kalau kok fiddina kan kowe eskal to. Kudune kan fiddine nek fine huruf jar. Iku sing nulis rada anu pulpene meleset. Tuna fi.
tunafi ingkang melawani apa halah adina ing agama. Akhirnya karena kebanyakan orang itu keluar dalam keadaan yang bertentangan dengan agama, fayahtal itu mongko campur ikhtilat, fayahtal itu mongko campur desel-deselan pokoke sapa arijalu pira-pira wong lanang bin nisa'i kelawan pira-pira wong wadon, campure nek endi desel-deselane nek endi fituruqi ing dalem pira-pira dalan arep ring kuburan, wa alal maqabiri lan ing atase pira-pira kuburan, ikhtilaton kelawan percampuran, la yardahu ingkang ora ngridani ing ikhtilat apa aklun apa akal, waladinun lan ora agama. La yardahu kang ora ngridani ing ikhtilat apa aklun akal, waladinun lan ora agama. Wa alal maqabiri lan ing atase dhuwure kuburan, yakuluna padha mangan sapa nas, wa yashrabuna lan padha ngombe sapa nas, bahkan wa yanamuna padha ngiler sapa nas, turu nek kono deh. Wa tabarruzuna lan padha ngetok menampakkan diri sapa nas, wa yaf'aluna lan padha nglakoni sapa nas ma ing perkara yaf'aluna kang padha nglakoni sapa nas. Ngelakoni berbuat apa? Berbuat ma ing perkara yastahyi kang ngrasa isin apa alqalamu pulpen antastirihi saking nulis ma. Pulpen alat nulis iku isin. Mula nek memang seperti itu keadaannya, faziyaratu mongko utawi ziarah allati hadza kang utawi iki, allati hadza kang utawi iki iku haluha keadaane ziarah iku ya la tajuzu ora wenang apa ziarah, tetapi tidak bolehnya li'aridin krana perkara ingkang anyar teka, faktor eksternal, li'aridin krana faktor eksternal, krana perkara kang anyar teka. Lali annaha ora krana tamen setune ziarah iku ziaratun iku pira-pira ziarah. Masih kelanjutan dari fatwanya Syekh Muhammad Hasanain Makhluf, ya, Syekh Hasanain Muhammad Makhluf, bahwa kesepakatan ulama itu terjadi mengatakan ziarah kubur bagi orang laki-laki itu sunnah, setelah dulu di awal-awal Islam dilarang oleh Rasulullah. Dulu sempat disampaikan alasan pelarangan Rasulullah itu karena qoriba ahdin bil Islam, orang-orang masih terbawa tradisi jahiliyah. Kadang-kadang ziarah kubur ziarah kubur, tapi yang dilakukan adalah hal-hal yang dulu juga dilakukan sebelum masuk Islam. Maka Rasulullah lebih mengedepankan tindakan preventif, ya, melarang sesuatu. Sebenarnya sesuatu ini boleh tapi dilarang. Kenapa? Karena khawatir menimbulkan bahaya yang lebih besar. Itu nak cara bahasa kekinian, bener, tindakan preventif, bener. Pencegahan tuh. Ben ora terjadi, misalnya ora terjadi nyembah kuburan, maka dilarang. Padahal hal ini boleh. Sebenarnya kan boleh ziarah kubur di awal-awal Islam. Tapi oleh Rasulullah dilarang. Kenapa? Karena mereka masih terbawa oleh budaya jahiliyah. Maka dilarang oleh Rasulullah. Nah, setelah Islam kemudian tersebar luas, keimanan umat Islam sudah semakin kuat, maka Rasulullah membolehkan, dibolehkan. Makanya tadi ba'da angka manhiyan anha fi sadril Islam. Kemudian Syekh Hasanin mengatakan begini, ada juga loh di internal madhab Syafi'iyah sekelompok ulama mengatakan bahwa ziarah kubur bagi perempuan itu haram. Ada juga sekelompok ulama fuqaha Syafi'iyah mengatakan makruh tahrim. Nah, pendapat sebagian ulama Syafi'iyah yang mengatakan ziarah kubur bagi perempuan haram atau makruh tahrim itu ditentang oleh Imam Nawawi di dalam kitab Majmu'. Imam Nawawi mengatakan di sana bahwa pendapat itu pendapat syadz, pendapat yang sangat terlalu lemah sehingga dianggap tidak ada. Syadz itu pokoknya nerecel, itu barang nerecel ya, gak dianggap ya, tidak dianggap, la yu'taddu bihi,
Cara ngomong wis karep-karepe sak omong-omongmu kan gak dianggap toh ngono. Jadi tidak dianggap. Kenapa? Ya karena mayoritas mengatakan boleh, minimal boleh disertai hukum makruh tanzih, minimal bagi perempuan makruh tanzih, tidak sampai makruh tahrim lah. Nah, makanya Imam Nawawi di dalam menukil kitab Al-Bahri sebenarnya ada dua kaul ya, kaul di madzhab Syafi'iyah, di internal madzhab Syafi'iyah. Yang pertama makruh sebagaimana pendapat jumhur. Makruhnya makruh tanzih. Tapi ada juga wajah di dalam madzhab Syafi'iyah mengatakan tidak makruh. Dan ini yang lebih dicocoki oleh Imam Nawawi. Lebih dicocoki oleh siapa? Imam Nawawi, tetapi dengan catatan ketika aman dari fitnah. Kenapa catatan ini sangat diperlukan? Karena begini, kadang-kadang dalam prakteknya orang-orang itu saat berziarah kubur itu dalam keadaan yang bertentangan dengan syariat, bihalatin tunafi ad-din, sehingga menimbulkan percampuran antara laki-laki perempuan, entah itu di jalan menuju makbaroh, entah di makbarohnya, ya kan? Mereka juga terbiasa makan minum di atas makbaroh, bahkan tidur. Boleh impensi sana kono, wajan ora sak turune iki ora marem. Pengen ketemu ditemoni Mbah Wali, turu dek kono bisa. Ya kan? Oh akhirnya apa? Kadang-kadang juga ditemukan wa yaf'alu nama istahya al-qalam min tasdirihi. Mereka melakukan sesuatu yang mana menulisnya saja itu loh, kita merasa malu menyebut kelakuan mereka. Kadang kan orang misalnya pas besaran ngedemak loh wanang wedok kan biasanya wayah besar terkenal ngedemak itu terkenal biru jodoh. Aku tahu krungu, ya tahu ora. Gue kenal karo bojomu mbiyen ning ndi Kang? Ten Demak. Lho ten pundi? Ten makam. Lho kok saged? Nggih, pas besaran. Aduh. Nah, kalau ziarah memang keadaannya seperti ini ya, itu yang nggak boleh. Tapi tidak bolehnya nih yang penting. Tidak bolehnya itu bukan dari sisi ziarahnya. Tidak bolehnya itu dari sisi teknis ziarahnya. Ziarah secara dzatiyahnya ziarah itu boleh, tetapi kalau ziarah dibarengi dengan perkara lain dan perkara lain ini bertentangan dengan roh syariat, dengan ajaran syariat, maka menyebabkan ziarahnya tidak boleh. Maka yang menjadikan tidak boleh itu faktor eksternal, perkara di luar ziarah. Berupa apa? Berupa tadi itu misalnya pacaran, berupa apa? Kumpul laki-laki perempuan, hal-hal kayak gitu yang menjadikan ziarah itu kemudian dilarang menurut Imam Nawawi. Jadi pada dasarnya ziarah kubur Imam Nawawi lebih cenderung mengatakan tidak sampai makruh, boleh dan tidak makruh. Bahkan itu makruh tanzih sekalipun itu tidak menurut Imam Nawawi. Bon. Wa ba'dulan ing dalem sak ba'dane madzukira minal fatawi, beberapa fatwa yang sudah disebut. Fa inna maka temen sunne kita iku nakulu ngendikakno sapa kita liula ikal ladina maring mengkono-mengkono wong akeh yamnauna kang padha nyegah sapa alladzina ziaratal kuburi ing ziarah kubur. Kita ngucapno ngeten, narjukum antakra'u hadza litarau bi anfusikum annakum fi wadin wa dinul islam fi wadin akhar wa la'allakum idza ra'aitumuh aqla'tum amma antum alaih min tahrimi tilka ziyarah asyaddat tahrim. Narjukum arep-arep sapa kita ing sira kabeh. Narjukum arep-arep sapa kita ing sira kabeh antakra'u ing yen to padha maca sapa sira kabeh. Awakmu maca hadza ing ikilah keterangan. Tujuannya apa? Kowe takon maca keterangan iki litarau supaya padha ningali sapa sira kabeh, agar kalian semua melihat bi anfusikum kelawan awak dhewe sira kabeh
bi anfusikum kelawan awak dhewe sira kabeh kowe ndelok yen annakum ing temen setune sira kabeh iku fiwatin ing dalem jurang utawa ing dalem panggonan, sementara wadinul islami utawi agama Islam iku fiwatin ing dalem panggonan akhara ingkang liya. Ini kritik yang dilakukan kepada para penentang ziarah kubur yang sampai mengatakan haram ya. Tolong kalian membaca keterangan-keterangan ulama ini, Mbok Yao sampean baca. Kenapa? Kalau kalian baca, kalian menjadi tahu tempat kalian itu di satu sisi, sementara tempat agama Islam di sisi yang lain. Artinya apa? Pendapatmu gak bagian saka agama Islam, dinggep sudah di luar. Karena prinsip agama Islam membolehkan. Wala'alakum lan menawa sira kabeh. Wala'alakum lan menawa sira kabeh. Iku idza ra'aitumuhu nalikane padha ningali sapa sira kabeh ing hadza. Iku idza ra'aitumuhu nalikane padha ningali sira kabeh ing hadza, aklaktum mongko njabut sapa sira kabeh awakmu jabut amma saking pendapat antum kang utawi sira kabeh iku alaihi ing atase ma min tahrimi tilka ziyarati saking ngaramno mengkono-mengkono ziarah, min tahrimi tilka ziyarati saking ngaramno mengkono-mengkono ziarah, asyadda tahrimi kelawan bangete ngaramno, wan nadhari lan ningali ilaman maring ulama yujizuha kang ngolehno kang menangno sapa man ing ziarah, yujizuha kang ngolehno sapa man ing ziarah, au yaf'aluha utawa nglakoni sapa man ing ziarah, ningali bi ainil ihtiqari kelawan peningal ngino, wal isdiroi lan ya tegese ngino, tegese ngenyek ngremeh, wa tasmiyatihi lan ngarani maling man mbok arani kuburian ing apa iki sine sarkup wong tukang kuburan, wong nyawang wong ziarah kok sik diarani wong tukang kuburan. Ya aja ngono. Fala haula maka ora ana daya sumingkir saking maksiat iku maujud, wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni taat iku maujud illa billahi kejaba kelan pitulungane Allah al-aliyyi ingkang maha luhur al-azim ingkang maha agung. Fama mongko buh gawok utawi swiji-wiji, alangkah iki kalimat takjub iki. Fama mongko buh gawok utawi swiji-wiji iku asyadda bangetake apa ma jahlakum ing bodoh sira kabeh. Alangkah bodoh kalian, betapa bodoh sekali kalian. Bodoh tidak tahu bimadhabil muslimina kelawan pira-pira madhabe ulama Islam kuliah sekabehane madhahib. Fahya mongko utawi madhahib iku tujizu ngolehno apa madhahib ngolehno tilka ziarah ta ing mengkono-mengkono ziarah. Wa tasrahulan jelasno apa madzahib lizairi maring wong kang ziarah adabaha ing pira-pira tata kramane ziarah. Wajah lakum lan ing ora ngerti sira kabeh aywama asyadda jahlakum lan ing ora ngerti sira kabeh bisunnati Rasulillah kelawan sunah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu maqasdune Rasulullah iku ziarah sapa Rasulullah al-kubura ing kuburan binafsi kelawan awak dhewe ne Rasulullah, binafsi kelawan awak dhewe ne Rasulullah. Wa alamalan mulang sapa Rasulullah ashabahu ing para sahabate Rasulullah kaifa hale kaya apa yazurunaha padha ziarah sapa sahabat ing kubur, kama alim ta kaya oleh ngerti sapa sira. Wa tabi'ahum lan nganut ing sahabat ing ashabahu ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ziarah sapa kullu hadhil ummati sekabehane iki la umat min ahdihim awet saking mangsane sahabat lil yaumi tumeka maring iki dina.
Wa hadhihi utawi iki iku kutubul ulama'i, pira-pira kitabe para ulama. Hanafiyatin, rupane ulama Hanafiyah, wa Malikiyatin lan ulama Malikiyah, wa Syafi'iyatin lan ulama Syafi'iyah, wa Hambaliyatin lan ulama Hambaliyah, wa ghairihim lan liyane kabeh. Biha iku tetep ing dalem kutubul ulama bayanu tilka ziyarati utawi penjelasan mengkono-mengkono ziarah. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono kutubul ulama dawawi nusunnati utawi pira-pira diwan buku catatan sunnah an-nabawiyati muf'amatun iku dipenuhi bibayani jawaziha kelawan penjelasan wenange ziarah kubur wanadbilan nyunnahno menganggap sunnah ilaiha maring ziarah. Wa kaifa takunu wa man ra'a kulla hadza tsumma angkara. Wa kaifa lan hale kaya ana takunu tinemu apa ikilah perkara wa man lan wong ra'a kang ningali sapa man kulla hadza ing sakabehane ikilah kutub tsumma angkara mongko nuli ngingkari sapa man hu ing kulla hadza. Fala hilata mongko ora ana helah, mongko ora ana reka daya ora rekayasa iku maujud lan kedue kita fihi ing daleman wa amruhu utawi perkarane man iku ila rabbih maring pangerane man. Wallahu a'lam. Sudah, ini bagian terakhir dari bab ziarah yang disampaikan oleh Mbah Ki Ali Maksum dalam kitab Hujjah Ahlussunnah wal Jamaah. Beliau mengkritik ini kritik yang disampaikan Mbah Ali kepada para penentang ziarah kubur. Yang pertama, mbok ya kalian para penentang kubur itu, para penentang ziarah kubur itu baca dulu, jangan waton menolak, coba belajar dulu lah. Lihat pendapat ulama madzhab, lihat sirah nabawiyah, lihat hadis-hadis yang menerangkan dulu. Biar apa? Biar kalian tahu dengan mata kalian sendiri. Litaro bi anfusikum ben kowe ro karo matamu dhewe. Cara kasare. Gak dikandani ben roh dhewe. Biar kalian tahu dengan diri kalian sendiri bahwa sebenarnya kalau mau jujur kamu itu berada di satu tempat sementara agama Islam di tempat yang berbeda. Artinya piye? Pendapatmu itu bukan bagian dari pendapat Islam. Itu yang pertama. Yang kedua, dan ketika kalian mau mempelajari tentang hukum Islam, pendapat para ulama tentang sirah nabawiyah, kamu pasti mencabut pendapatmu yang mengharamkan ziarah secara serampangan, asyaddat tahrim, dengan mengharamkan secara keterlaluan. Bahkan kamu melihat orang yang membolehkan ziarah kubur, nyawang kiai sing muni oleh ziarah iku lho. Nyawang karo ngene, tukang kubur. Kiai di tukang kubur no. Gua apa kok. Ben gak ngono. Biar kamu gak begitu. Biar kamu para penentang ziarah kubur itu tidak suka meremehkan orang, tidak memandang hina atau tidak memandang bodoh kepada orang yang melakukan ziarah kubur atau membolehkan ziarah kubur. Karena pada hakikatnya apa? Pada hakikatnya ulama pun membolehkan. Gitu loh. Makanya fama asyadda jahlakum. Betapa kalian tidak tahu, betapa kalian sangat bodoh sekali. Tidak tahu madhabnya ulama-ulama Islam. Kenapa? Karena semua pendapat mayoritas itu memperbolehkan. Dan betapa kamu tidak tahu sunnah Rasulullah. Wong Rasulullah juga ziarah kubur dengan dirinya sendiri. Rasulullah juga mengajari para sahabat bagaimana caranya berziarah, ya kan? Dalam hadis-hadis yang diterangkan itu. Dan kemudian apa yang diajarkan Rasulullah kepada para sahabat ini oleh para sahabat diajarkan kepada generasi setelahnya ila hadzal yaum, sampai hari ini. Ini loh kitabnya para ulama.
berbagai macam madhab, lintas madhab, baik Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hanabilah, ya, menjelaskan ziarah kubur. Ini juga Dawawinus Sunnah An-Nabawiyah, buku-buku yang sudah terkodifikasi berupa Sunnah Nabawiyah, membolehkan, bahkan mengatakan sunnah. Lah kalau ada orang sudah tahu kok masih mengingkari, ada orang sudah, kalau kan tadi disuruh baca toh, nggih Mbah kula pun maca. Lah kok wis bar maca kok tetep ae ngingkari wong sing ziarah kubur. Nek wis ngene iki yo falahi latalana fihi wa amruhu ila rabbiyus, terserah Gusti Allah kowe arep disiksa apa arep dikepruk para malaikat. Ngono cara awake dhewe. Banget gregetene Mbah Ali Maksum. Kan karo Mbah Ali Maksum sama Mbah Ali Maksum suruh baca tadi toh. Tujuannya biar mereka itu cakrawala pengetahuannya itu terbuka lah sedikit lah. Tidak waton, tidak asal jeplak aja, tidak asal melarang saja tanpa tidak pernah mengetahui pendapat ulama tentang keilmuan tentang agama. Biar itu. Lah kalau toh mereka sudah membaca dan sudah tahu tapi tetap saja mengingkari, ya wes wa amruhu mufawadun ilallah. Wes urusannya garek urusannya pangeran ya ngono. Kowe arep diapakno karo Allah taala ya wes urusanmu, wis mulo wallahu a'lam ngono ae, penak-penakan gitu. Nah, ini yang disampaikan oleh Mbah Ali Maksum. Al mithalus sabi hal fil qabri na'imun wa 'adzabun wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi azwaji wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal auliya wasyuhada shalihin wa laimatir rasyidin ila hadrati sahibir ratib Sayyidina al-Imam Sayyidina al-Habib Umar ibn Abdul Rahman al-Attas wa ila ruhi Syekhina Al-Ki Abdul Rahim Ahmad, Syekhina Al-Ki Maimun Zubair, Syekhina Al-Ki Ma'ruf Zubair, Syekhina Al-Ki Abdul Malik Lukani Manan wa abina Al-Ki Muhammad Jawahir. Anallahu kitab syawm birrahmah wal maghfirah wa anallahu ilani Allah yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid din wal dunya wal akhirah. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah bil qabul tamami kulli su'alin wa ma'mul. Salam sya'ni zahiran wa batinan fid din wal dunya wal akhirah. Dafi'atan min kulli syarr jalibatan li kulli khair lana wa li walidina wa li masyayikhina fid din ma'al lutfi wal afiyah wa 'ala niyatina Allah yanwir qulubana wa qalbana ma'al huda wa tuqa wal 'afaf wal ghina wal maut ala dinil islam wal iman bila mihnatin wala imtihan bihaqqi sayyidi waladi adnan wa li kulli niyatin salihatin ila hadratin nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم صحابه الرادب سيدنا الحبيب ونبي الرحمن القداس أن الله له الشوق برحمته الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين